Аԥсны аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа рзы қыҭацыԥхьаӡа еиҿыркаауан агәыԥқәа. Мрагылара иаҵанакуаз ақыҭақәа аӷа даламларц ихьчатәы. Амҩаду иацәыхараз ақыҭақәа руааԥсыра гәыԥ-гәыԥла рҽынеиҭыԥсахло, апозициақәа ааныркылон. Убас раԥхьатәи амшқәа рзы Арасаӡыхь еиҿкаан агәыԥқәа хԥа. Урҭ еиҳабыс дрыман ақыҭауаа ааицәажәаны знапы ианырҵаз Гарик Бганба. Аамҭак анаҩс еиҳа иахьшәарҭаз, еиҳа ацхыраара рҭахуп ҳәа ргәы иахьаанагоз амҩаду иазааигәаз Кындыӷ ақыҭа ашҟа ииасуеит. Кындыӷ хьчатәын, избанда ақырҭцәа есымша убра иажәлон. Маҷымкәан ааха ӷәӷәа ҟарҵеит, ана абра апосиолок ҿыц ҳәа иҟоу убригь цәгьала иҟарҵеит, уа Кындыӷ рыҩнқәа рбылит, аӡәымкәа-ҩыџьамкәан. Ааигәа убра ишәыхьчалароуп рҳәан, убра ҳаан. Уантәи иҳазнымкылакәан, иӷәӷәаны иҳажәлан, аиашагьы уҳәароуп, ҳақәымҵар ада ԥсыхәа ҟамлеит, Ҭумышьҭ ихәаш ҳәа иахьыҟоу убра ҳнеин, убра апозициа аанаҳкылт. Аибашьра раԥхьатәи амзақәа рзы изныкымкәа аӷа уи ахырхарҭала ажәыларақәа мҩаԥигахьан. Кындыӷи Ҭоумышьи аӷа аамҭак азгьы инапахьы иааигеит. Декабр мзазы ҳаԥсуа еибашьцәа уи аҭарцәразы имҩаԥыргоит ажәылара. Акыр иуадаҩын, иазхомызт амчқәа, абџьар. Ҭоумышь аҭарцәразы иааз агәыԥқәа иреиуан Арасаӡыхьаа. Асы ӷәӷәа ауит, гәаҵа аҟаранӡа, иашаны иуҳәозар, абас асы ӷәӷәаҵәҟьа ауит. Аӡә даҳцәылахеит, даҳзылымгакәа, убри Гарик Ҳаџьым иакәын. Ԥшьҩык аархәоит, ԥшьҩык ааршьит Арасаӡыхь ақыҭа азыҳәан, даара иус бааԥсын. Убырҭ ԥшьҩык анԥсы, ԥшьҩык анрыхә, цәгьанда еиҭах уцаны, абааԥсы, ҳцароуп аҷкәынцәа, аха ргәы камыжьӡакәан, аиаша шәасҳәап, уи усҟантәи аамҭа ҽакалашәа иҟан. Бааԥсын, ахьҭа бааԥсын, аҵаа, арезина мокәқәа ҳашьаҵан, акоп аҭатәара 2 сааҭ, дара иахьа, даара иус ӷәӷәан. Аха уигьы иахәамԥшыкәан, еиҭах арахь амашьына мыждақәа зныҟәомызт, усгьы иҳамамызт, атракторла идәықәлан, атрактор азымцеит, асмена аԥсахраз иуԥсахуа акроума, акаамеҭ ала. Шьапыла еимгәжәаны убыс, абыс ҳцогьы ргәы камыжьӡакәан абас аусура иаҿын. Ажәылара ииашаны еиҿкаатәын, унапаҵаҟа иҟоу аибашьцәа ирхылаԥштәын. Урҭ зегьы иахьынӡаилшоз хылаԥшра аиҭон Гарик. Зегь раасҭа иара изы иуадаҩын ажәылараҿы иҭахаз аҷкәынцәа рыҩныҟа рнагара. Аибашьраан иугәаламшәо ҳәа егьыҟам, аха зегь раҳа иалкаан абри аҿарацәа анҭахалак, убарҭ иара увагылаҵәҟьан иахьҭахоз акгьы ҽакала иҟан, аха рыҩныҟа рнагара, абри рҭаацәа рҟны анагара даара ус бааԥсын, убри акәын ихьанҭаны иҟаз зегь раҳа. 17 шықәса зхыҵуаз, 18 шықәса зхыҵуаз аҷкәынцәа, нас рыҩны ианнаҳгалакгьы, урҭ рхымҩаԥгашьа рҭаацәа аӡәы ҽакала еиликаауан, аӡәы са сыҷкәын дызҭахази, аӡәы уҷкәын дызҭахази, аха шамахамзар каамеҭк абри ҳаҷкәын дҭахеит ҳәа иуҿагыланы иуацәажәоз ҳәа. Акыр ихьанҭоуп Гарик Бганба изы аибашьратә хҭысқәа ргәаларшәара, урҭ реиҭаҳәара. Иуадаҩын аибашьцәа рҭагылазаашьа, аха уи аӡәгьы дахәаԥшуамызт. Иҟан ачҳара, аилибакаара. Гарик напхгара зиҭоз Арасаӡыхьаа ргәыԥ анаҩс Тамшь, Лабра уҳәа рҿы имҩаԥгаз ажәыларақәа ирылахәын. 1993 шықәса маи мза алагамҭаз Мрагыларатәи афронт аҿы абаталионқәа реиҿкаара иалагеит. Кындыӷ, Ҭоумышь, Арасаӡыхь зегьы еидҵаны баталионкны иҟарҵоит, уи комиссарс дарҭоит Гарик Бганба. Нас абри абаталион еиҿкаарагьы ианалага, ус есымша дубаратәы дыҟан, зегьы рзы пату иқәырҵон, ихаҵгылон, вообще нас почти иара иакәын иаҳаибыз иажәа, ихшыҩ, нас аҷкәынцәа дырзааигәан, ахәыҷы дизааигәан, аиҳабы дизааигәан. И нас абаталион аан нас уҟамлар ҟалома анырҳәа саналырх, ибри Гарик комиссарс абаталион аан дҟала сҳәан, нас иақәшаҳаҭхеит, нас Вадим Ӷәынџьиа начальник штаба, Нода Коӷониа замкомандир баталиона, нас абас абаталион еиҿаҳкаан, нас абри ҳоперациақәа зегьы ҳахшыҩ еидҵаны иҳаӡбон. Ҩаԥхьа ииун мзазы ақырҭқәа Кындыӷ агаразы ажәылара иалагеит. Ара иҟалеит аидыслара ӷәӷәа. Аӷа имчқәа еиҳан, бџьарла деиқәшәан. Уи здыруаз ҳаибашьцәа ргәы меиҭаԥеит, аӷа иҿагылара иазыхиан. Кындыӷ иажәлеит. Инеины дара ртәала убра иԥыжәаны игылан, БМП иԥыжәаны игылан, КрАЗ. Абарҭ ирҳәны агара ианалага, амни Зорик ҳәа иҟоу аҷкәын ҳкомандир баталион игәарҭан ҳаԥшыхәцәа. Даара аус ӷәӷәа аауит, аиаша азыҳәан, ашьыжь инаркны, сгәалашәом шаҟа сааҭ иҟаз, ԥшьҩык ҳцәырхәеит. Дара абри МТЛБ ҳәа иҟоуп, абри атехника иақәтәаны, аминомиотқәа рыла иҳалахысуа, егьиуа, ҳара минное поле дара иҟаҵаны ирымаз уа ҳақәханы, егьин, аха аиҿкаарақәа рҵыхәала убри аҩыза аизхәыцрақәа аан, аҿарацәа аан, ирхәыз убраҟа Арахамиа ҷкәынак дыҟоуп, иахьагьы иԥсы иҭоуп, Џьопуа ҷкәынак. Аҩыџьагьы сшсывагылаз ауп, аӡәы абра ибӷа иалҟьан, ашьа гылан ицон, сара иаҟара адохҭыратәқәа баздыруаз, бамбақәак сыман, иадгәалашәа икны дықәшьны дганы ԥыҭк дышьҭаҵо саанагьы, аџьаԥуа дызгоу ишьапы иақәшәеит. Абас изулакгьы убарҭ аҩыџьа ҵаа илбааган, нас амашьынақәа ирықәҵан, нас Гогиак дырхәит. Убра ԥшьҩык рхәын, Тҟәарчал ҳаман ҳцан, рыԥсы еиқәҳархеит. Уи аҽны акыр ишырцәыуадаҩызгьы, аӷа Кындыӷ ақыҭа даларымҵит, иаанкылара рылшеит ҳаибашьцәа. Еиҳагьы ихадаз Гарик Бганба игәыԥ аҿы иҟаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа аӡәгьы ааха имоуӡеит. Амҩеи ачеиҭреи 15 метр ракәын ибжьаз. Ҳара убри ачеиҭраан ҳтәан, абри ачеи уахьчо цәгьала. Убра ҳтәан, аџьажә гылан убра. Абас иалшәшәан акәын ишцоз, анреихслак. Ус бзианы иун уи, атехника ҭырхан, амца ркын, зегьы-зегьы аӡәы-заҵәык иԥсы шҭаз даҳгеит. Аӡәы-заҵәык. Ҳаилгеит машәырда, ҳус бзиаӡаны имҩаԥган, даарагьы атрофеи бзиангьы ҳгеит. Иҳамамызт аиаҟара абџьарқәа, уажәы зегьы-зегьы иҽхәоит, ирымоугьы ус, аиаҟара сзалацәажәозеи, даара абџьар ӷәӷәа ҳгеит. Аибашьра цонаҵы Гарик Бганба инапхгара ззиуаз агәыԥ иалаз аҷкәынцәа мышкгьы иаанимыжьит. Иахьагьы ибла ихгылоуп зынӡа иқәыԥшқәаз арԥарцәа рхымҩаԥгашьа, ргәымшәара, зџьабаа акыр ирацәоу, зхаӡыргара зынӡагьы иашьҭам аветеран иеибашьцәа ртәы акәын еиҳарак дызлацәажәоз. Урҭ рфырхаҵара аиҭаҳәара иахьанӡагьы иахьҳалымшаз даара игәы инархьуеит. Дара роуп изыбзоуроу иахьатәи аҭынч ԥсҭазаара иҳамоу ҳәа дҳацәажәон иара. Абри Ҭумышьтәи ахы анҭаҳарцәуаз, амза 15 рзыҳәан, Чагәаауа Џьамал ҳәа даҟан, иеиҿкаарақәа ӷәӷәан убри аҷкәын. Амза 15 рзыҳәан ажәылара ӷәӷәа ҟаҵан, хылагьы имҩаԥган, иашоуп, иҭахаз ҟалеит, иҭахаз ҟамлар ԥсыхәа амамызт. Иара убри аҽны ауп абри авертолиотгьы анкарыжьыз, иара убри аҽны ауп абри Ачагәаагьы Џьамал рыцҳа данҭахаз. Нас дҭахеит Ахсалба ҷкәынак, нас Кармелик дырхәит, ирацәаҩын даара иҭахақәаз. Сентиабр мзазы имҩаԥгаз аҵыхәтәантәи ажәылараҿы Гарик Бганба инапхгара ззиуаз агәыԥ рҿаԥхьа иқәгылан Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду ахәҭак аанкылара. Амза 14 рзыҳәан Мираб дҳаԥхьеит, абарҭ акомандир баталионцәа реиҳабацәа, акомиссарцәагьы зегь дҳаԥхьан, адҵа ҳадиҵеит, амза 16 рзыҳәан, абас, абас, абас ишаало, иҟало, егьиуа зегьы ҳәа. Ҳцан Тҟәарчал, Манал ҳәа иҟоуп, абри ацҳақәа рыԥжәага, амашьына ду МАЗ иҟаз азна ҳаман ҳааит. Абри амза 16 ашамҭа азыҳәаны ацҳақәа хԥа, Ҷашь ацҳаи, Ҭумышь ацҳаи, Аихамҩа ацҳаи. Абарҭ ирыҵаҵан рызегьы зныкала еицԥыжәжәаны идәықәҵатәын. Иара Зорик, Дима Кациа, иҳаман ҳшылбаауаз подводла Қәача ҳәа дынхоит, Лагәадаа иподвода абырбал аҵаҩрит. Бӷала убра убри зыӡбаароуп абри Ҷашьа ацҳа ануп, Кындыӷ ажәытә иаанбаӡаанӡа. Убри аӡбаарала зегь наганы ҩ-тоннак ибжак иаҵаҳҵеит убри ацҳа, ажәытәтәи ацҳа. Уажәгьы иҟоуп ҩадахьтәи. Зегь убыс иҟаҵаны иҟан аамҭала, абригь аамҭа азыҳәан убрахьтәигьы ԥжәо, абрахьтәигьы ԥжәо, аха анахьтәиқәа аҩбагь ԥжәеит, Ҭумышьтәи ани Аихамҩатәи иареи ҳа ҳтәы ду ԥымжәеит. Амҩа сангылеит, иаша шәасҳәап, иҟасҵоз сзымдыруа. Ацҳа, абри астановка ауп, Кындыӷ астановка, абра ҳаҵагылан Зорикгьы саргьы Дима рыцҳагьы. Иԥымжәеит, иԥымжәеит, ишеит, сааҭ 6 ихыҵт. Абри ас сшыԥшуаз ажәҩан ахь ак цеит, аха даара идун. Ацҳа абжак амнажәан. Ну, иақәымшәазар акәхап хәыҷык ҳсекундқәеи ҳминуҭқәеи. Нас уи бзиан иманшәалан иԥжәан ацҳа, ҳнеин амҩа ҳкит. Даара акыргьы ҳаиҿахысуан, уаҟа Ҭумышь ацҳа аҟны иааины ианзықәымс, танкла иҳалахысуа иалаган, Вадим ҳәа дыҟоуп, Ӷәынџьиа, начальник штаба, Птур сықәыргылан, егьин, акык-ҩбакы, иара убраҟаҵәҟьа изымцо уа ианникылеит, рыҳәҳәабжь гон, иаҳбон зегьы, Аҷашь ацҳа ааны ҳтәан ҳара, дара Ҭумышь ацҳа ааны иааины игылан, уаҳа изымцеит. Анс рҳәеит, арас рҳәеит, амза 22-нӡа иаҳкын амҩа зегьы-зегьы. Уи аамҭазы Аҟәа аҭарцәразы ажәылара цон. Хқыҭак еидызкылоз абаталион аибашьцәа акыр ишырцәыуадаҩызгьы рыдҵа анагӡара рылшоит. Амза 27 рзыҳәан абри Аҟәа анҭадырцәуаз, абри шьапыла иҳажәлеит дара. Иҳәҳәо абарҭ игылан, дара ртәала рыбжьқәа дуны егьин, асааҭ 10 рыбжа азыҳәан идәықәлеит, 10 рыбжанӡа абри аснариадқәа ҳаларыжьуан шакәым ала абри. Аџьаԥҳанымгьы егьигьы нас усҟак еиқәшәаны ҳаҟаӡамызт, Гарик иҳәеит, са сцоит, Мираб, нас аштаб аҟынӡа слеины слеиуеит, аҷкәын симан сцеит аџьаԥҳанагьы ҳәа аагара. Ари зхысҳәаауа, изалскаауа убра, убра иаҳа, нас ажәылара дәықәлеит. Ажәылара дәықәлеит, иҳамаз ала нас ҳаҿагылан. Абри, уи нас уажә иахьа уажә иануҭоуҳәо, иаҳа имариоуп, аха усҟантәи амомент азы ицәгьазар акәхап иӷәӷәаны. Обзор дахьынтәаауаз зегьы, нас ҳашьҭахь зегьы обстрелировать, окоп ҳҭатәан, аха иахьынтәаауаз иахьаҳзымдыруаз, нас рыԥсы ҭины, Гарик иҿиаз аҷкәынцәа аџьаԥҳаным еиқәнагаз рыманы иааины аԥсышәа иаханы ишәшәаҳа. Изалскаауа роуп избаз, убысҟантәи амомент азы убри игәымшәареи ихаҵа имаз ала, даҽаӡәызар ахысра цоит, смааиргьы ауан иҳәон. Аха иара ус акәӡамкәа, аҷкәынцәа ҳашыманшәалам ибон, деиханы дааит, амца далаланы, далҵны, нас изхысҳәаауа иара иқәҿиарала, нас ибзоурала убри ажәылара иҟаз аанаҳкылартә иҟаҳҵеит. Гарик Бганба ахаан ихамышҭуа хҭысхеит ҩ-фронтк Кәыдры ацҳаҿ реиԥылара. Иҟан агәырӷьара, агәыԥшаара, шықәсык аахыс еибамбацыз реиқәшәара еиҳаз иааира ыҟамызт ҳара ҳзы ҳәа азгәеиҭоит иара. Иахьатәи аиԥылара ӷәӷәа иҟалаз, зегь ҳаззыԥшыз, зымчала иҟалаз, Аҟәа аганахьалагьы аус ӷәӷәаны иуп, аха арахьтәи Восточный фронт ҳәа изҿу аганахьала даара аус ӷәӷәаны ируит аҷкәынцәа. Даара абои ӷәӷәақәа рыдыркылахьеит абри абжьарак, иацы мацара аџьабаа ӷәӷәа рхыргахьеит, хымш рышьҭахь атехникақәа, жәцырак абас атехника дуқәа, абас ыҟами, иԥхасҭартәит ҩба, аԥсы шҭаз, иҳахәартә еиԥш абас иргеит ҳаҷкәынцәа, аус ӷәӷәа адырулеит. Иахьагьы иара зыӡыхь ақыҭантәи аҷкәынцәа рҭаацәа игәырӷьаратә иҟоуп абри аҩыза аҵеицәа ахьрыхшаз, абри аҩыза ахшара ахьрымоу мацара ҳагәы иалоу убриоуп, аҷкәынцәа зегьы иҳазҭахаз абри аҩыза агәырӷьара иахьахьымӡаз абриоуп ҳара зегьы ҳагәы иалоу, аҷкәынцәа дарбанзаалакгьы. Ҳаҷкәынцәа рхаҵкы зсааҭ гәык-ԥсыкала иазнеиз Аԥсынтәыла зыхьчоз уаауп. Июльская операциоума, сентиабрьская операциоума, аха дара ӷәӷәаны ирзиуан Гарик. Абри аиԥылара анаҟаз 28-го Кәыдри ацҳаҿы анаҟаз, усҟан Гарик сара анаҟа даҽа уск сыман, сқыҭахь, Гарик адҵа ииҭеит, Мираб Борисович, абра ахадара зу, абри атехника ицо, нас Тигран ҳәа даҟан, Мираб иашьагьы уи атехника дақәтәан, Гоча ҳәа. Убырҭ ирывагылан, ҳбаталион Гарик убра ахадара азиуан, Ингәыринӡа абранӡа имҩахысны ицеит. Уажәшьҭа лассы еиҿкаатәын анаҩстәи мрагыларатәи ахәҭаҭарцәразы аусқәа. Убраҟагьы Гарик Бганба дзаԥхьагылаз ҳаибашьцәа ргәыԥ Егры аҳәаахь идәықәлоит, Очамчыра ақалақь иалсны, ԥсыҭбарада дара уаанӡа инаӡоит. Абас абри аҿыц нхацәақәак ындыҟ ҳнеиаанӡа, дара ртәала убра кразала агранатомиот дахысырц иалагеит, аха уигьы абри Хьвича итанк акәын, Кьышьмариа, абри Ерман екипаж. Уигьы уа ирбылит, Уаҳа акгьы ҳамаӡамкәа Цегьара ҳнеит. Цегьара ҳааны, даара иҿахәыцра ӷәӷәалеит. Абри аганахь наҟ-ааҟ, нас уажәы ижәбама Цегьарахь, абрахь аганахьгьы, абрахьгьы зегь пулемиотчикцәан иқәтәаз. Зегьы, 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 зегьы. Наҟ-ааҟ иҿахысра ӷәӷәалеит, уа дырхәит Ҟарасиалтәи аҷкәын, абри атанк иаҵҟьаны ахы инеиуаз иаахеит. Пимпи иоуп иара, Баламут рыцҳа иашьа иакәын. Убыс аӡәык, ҩыџьак ахы ҳарҭәуеит. Ааха рмоукәан, абас ҳнеит Мықә ацҳан. Мықә ацҳан ҳаннеи, аԥхьа сгылан сара, Џьаӷмазиа ҷкәынак дсыдгылан, ҳашьҭахь иаауан, аиаша азыҳәан, уааигәырӷьаран, абриаҟара бжьы рго, абри аҵыхәа абаҟаз, ҳа ҳабаҟаз. Ацҳан ҳаннеи, абри Очамчыра уахьыбжьало, абасшәа саангылеит, атанк Тигр аԥхьаҟа инаскьашәа игылеит, абас амардахь имҩанаӡацкәа. Танк дук хысуа иаауан абри ацҳа жәытәтәи ара ду аганахьала. Ус зегьы ҳгәы иаанагеит, ҳгәы каршәны ари ҳаҳҭқәа роуп, акәымзар дызусҭада ҳәа. Иашан абри дызлахысуаз трассирующий ҳәа иҟоуп. Иҟаԥшь-ҟаԥшьӡамзар асааҭ 10 аҟан ауамбашақәа. Са стәалагьы сыҽкасыжьит, аха исывагылаз иаахеит Џьаӷмазиа. Иаразнак дымԥсит, аиаша азыҳәан, ацҳа хымш ҟаԥшьымш ҟаиҵа, дара рганахьгьы ахацәаан, уи аӡәгьы имҳәароуп. Убри лаҳабжьҟьан, еиҭах чаи фабрика ахахь дыҩхалан, дҳалахысын, абас ицеит ауаха. Очамчыра ҳалалеит, ҳа ҳрышьҭит ҵаҟала, городала, егьи Западный фронт ишиашаз идәықәырҵеит. Ҳцәажәо Гарик ани аԥхьа аҭак иацҵаз акы заҵәык ауп, нас абри аибашьра еилгаанӡа ҳаицын, насгьы абри аибашьра еилганы ауаҩы уаҵәы иааиран иахьа еиԥш уҭахаргьы рыцҳароуп. Убри амоментгьы ҳахҟьеит ҳара ҳашцоз, ҳанцоз, нас ҳаиқәшәаны абри Цагера ҳашлеиуаз. Ну, хәыҷык аҿагылара ҟарҵеит ақырҭцәа. Хагарҭа ҳамоуп, Гарик аибашьра ҳалҵит, абра ҳаршьуама ҳанлафогьы абаҳҳәеит, егьи зхысҳәааз. Такой тоже, ну, уи аҭыԥқәагьы аанаҟа. Гарик Бганба иҩызцәеи иареи руалԥшьа нарыгӡеит. Аибашьра ашьҭахьгьы дара аҳәаа ахьчаразы иныҟәон. Аамҭа акыр шцахьоугьы имӷьац урҭ ахәрақәа. Ҳара ҳаԥсы ҭоуп, иҳавагылам ҳҩызцәа рыгәхьаагара есымша иҳацуп, иҳәоит аветеран. Иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа алҵра шымариамызгьы уи рылдыршеит. Гарик иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡеит ҩыџьа аԥҳацәа. Ирызҳауеит амаҭацәа. Убарҭ срызыгәдууп, ирзеиҭасҳәаша сымоуп, иҳәоит иара. Акы заҵәык исҳәарц исҭаху убриоуп. Убриаҟара ҳаидкылан, убриаҟара ҳаиҩызара ыҟан. Ҳмгьал хәыҷы еиҩшаны гьамала иаҳфон. Ак ҳагмызт. Амла ҳакит ҳәагьы аӡәы имҳәацт. Ҳазегьы ҳазшьҭаз акы акәын. Ҳазегьы ҳзышьҭаз акы акәын. Уи ҳа ҳнапаҟны иҟоуп. Иаҳҳәоз акы заҵәык. Шьыри абри аибашьра еилганы, ҳара ҳаԥсуаа ҳаизынханы ҳанбаҟало ҳәа абри шаҳҳәоз иҟалеит.